Price 1200 para loi kena 2000. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji toh ekdam bhal khobor loi kena ahi ase. Hodai mon dukh laga ani thake toh aji toh gate laga update. Apna khan para demand kura nishina. Last time offer dalise, offer dia time te bishi manu para khotom hoise nai, sosta dam laga toh koina. Enika comments khan te enika comments kuri thaka karne aji toh offer laga offer di kena ase. Etu karne first moikhan video sabo, etu bishi de aru moikhan address khan bhal para moi etu koi dibo. Etu lage moi ekta request kuribo mon thaka toh, morom para video toh saise koile toh first para last tak sabi. Kunba toh thumbnail te sai kena comments kuri naki, jaga kote ase, kinika kinika ase koina video te details koa bishi de bi enika koi thake. Etu karne video first sai loi kena guitar toh kiman dam para kiman tak ase, etu first ekbar sai lobo de. Guitar khan tu etu ase. Manu, bishi manu ahi kena hudi kena jaise last time. To moi aro old stock khan this time mangaise. Ena kuri kena ahi kena ase. Aro chutu mutu dagi tu ase. Aro sound phale eku defect nai. Aro condition kuman tu bhal bi ase. To apni khan yate price tu 1200 para loi kena 2000 tak laga ase de. Ena kuri kena etu la te bag free pabo. Apni khan etu la te bag free pabo de. Ena kurina yate kiman price di kena ase, morom para etu para discount namangi dibi koina janai di ase. Kile na moi la te kuba reject khan bi ahise, aru etu khan toh bikri bi kuribo napara laga bi ahi kena ase. To apni khan bishi komti mangise moi etu loss hoi jabo de. To etu para apni khan karne hi moi ani di kena ase. To ahibi, ahi kena lobo pare de. To moikhan video dikhi loise na, tate malik price sob koi dina ase, 1200 para loi na 2000 tak enika laga guitar toh eman sosta para offer ena di ase. Kun laga dukan te bi moi enika offer dia toh dikha nai, aru eman sosta para de. Etu karne etu brother toh koile, moikhan Naga manu khan, tai bi ministry te kam kore, etu karne sob ke tai pongjai dibole mon ase. Tai khali ministry te kura nohoile bi tai guitar khan, music khan bi tai hikai de etu para. Tai manu laga dukh tu tai jani kena lobole bishi mon hoile bi kinibo napare. Takhan nimite tai enika sosta para enika offer dia laga ase. Aro ekta request ase, morom para eman discount kurina dia bishi de aro ahi kena discount namangibi. Aro etu koi di ase. Aro address to Dimapur laga ase etu dukan to. Purana Bazar, Dimapur Purana Bazar, enika te ase. Etu karne thik bazar la opor te ase. Apuni khan bazar te tai la dukan, bazar la opor te guitar laga dukan, tai la dukan ekta ase. To tate ahi kena guitar laga dukan kote ase koile bi jani jabo. Tune Music Store kurna ase. Aro deliver tu ena ase. Dimapur area laga khan para deliver mangile to tai deliver kuri dibo hoile bi 100 rupees charge lobo ase, mane 100 lobo ase na, tel la dam karne na. Aro dusra jaga te kotha kotha Mon te nohole Tuensang, Mokokchung, Kohima ena alag alag te hoile to bus laga fare hisab para etu lobo. Bus te kotha kunba jaga te 300 lobo pare, kunba jaga te 200 lobo pare, etu hisab para fare, delivery laga charge tu enika loi kena pathai dibo, enika apuna khan opor te enika janai di ase. Enika bhal offer aro enika bhal pa time te hikibole aro nichu la bacha khan karne lobole parise koile toh lobole paribo de. Ekjun ekjun ke tai ke bi apuna khan support kuribi aro tai para bi apuna khan ke support kuri ase, eman sosta para koina. Aji laga update tu koile guitar lagai ase, etu karne apuna khan opor te etu koi di ase. Aro contact number khan sob screen te bi dikhi na ase, description te bi dikhi na ase, etu dukan malik laga ase. Apuni khan ki hudibole mon ase, direct contact kurina tai ke hudibo pare de koina, apuni khan clear thakia nai koile, na bujise koile toh tai ke hudibo pare koina etu koi di ase. So, thank you, aru notun video te aru jaldi log kuribo etu koi di ase. Bye bye.